Komið sæl. Sigurður heiti ég og framkvæmdastjóri Sjónarhóls. Ég ætla hérna að fara á nokkrum myndum yfir það sem Sjónarhóll stendur fyrir og byrjum bara á því að segja frá því að Sjónarhóll ráðgjafarmiðstöð tók til starfa árið 2004 og að Sjónarhóli standa eftirfarandi samtök og það eru ADHD, það er Landssamtökin Þroskahjálp, Styrktarfélag lamara og fatlara, Umhyggja, Félag til stuðnings langveikum börnum og félögin sem stofnuðu Sjónarhóli í þeim tilgangi að mæta brýnni þörf fyrir ráðgjöf og stuðning fyrir foreldra barna með sérþarfir. Bakhjarlar Sjónarhóls eru velferðarráðuneytið, Reykjavíkurborg, Kvenfélagið Hringurinn og Actavis. Við erum með heimasíðu sem bara sjónarhóll.is og síðan erum við með mjög virka og lifandi Facebook síðu. Hjá Sjónarhóli eru starfandi 2 ráðgjafar og móttökuritari. Auk mín er Inga Birna Sigfúsdóttir ráðgjafi og Guðbjörg Erla er móttökuritari. Með stofnun Sjónarhóls þá rættist margra ára draumur faglega og óháða ráðgjöf fyrir aðstandendur barna sem eiga við langvarandi veikindi og fötlun að stríða. Til Sjónarhóls leita foreldrar vegna barna sína á ýmsum aldri og vegna margvíslegra mála. Þar getur verið að ræða mál tengd skóla, skorti á stuðningsúrræðum, félagsleg vandamál og margt fleira. Starfsemi Sjónarhóls stuðlar að því að efla fjölskyldur og einstaklinga til betra lífs. Það eru allir velkomnir á Sjónarhól. Það þarf ekki neinar tilvísanir og ráðgjafinn er fólki að kostnaðarlausu. Sjónarhóll hefur þá sérstöðu að standa utan almenna þjónustukerfisins og foreldrar og einstaklingar geta fengið leiðsögn og stuðning óháðra aðila. Foreldrar og einstaklingar koma meðal annars þegar þeir hafa áhyggjur af velferð barns, fá ekki áheyrn í kerfinu, fá ekki lögbundna þjónustu, eru ósáttur við þjónustuna, þurfa ráðgjöf og stuðning, vilja ígrunda stöður sína og möguleika, eru ráðlausir og margt fleira. Ráðgjafar Sjónarhóls taka sér ávallt stöðu með barninu. Það kynna foreldrar réttindi og skyldur, fara yfir möguleg úrræði og þjónustu fyrir einstakling og fjölskyldu, koma á tengslum við þjónustuaðila, styðja foreldra einstaklinga, eru við hlið þeirra, fara með þeim á fundi og eru bara til staðar í þeim verkefnum sem takast þarf á við hverju sinni. Við veitum eftirfylgd í samráði foreldra og erum til staðar þegar og ef foreldrar óska. Á síðasta ári voru 327 ný mál skráð hjá Sjónarhóli. Mál taka mislangan tíma, allt eftir eðli þeirra á vinnslu, allt frá því að fólk komi kannski einu sinni, eitt viðtal, fái ráðgjöf, eða að hreinlega mál getur staðið yfir einhver ár. Fjölmennasti hópurinn sem leita til okkar er vegna margvíslegra stuðningsþjónustu. Þar á eftir eru skólamálin og það er leita til okkar vegna úrlausnar efna tengdum fjölskyldum á heimili, erfiðleika í félagslegum samskiptum, lagaleysvanda, eineltis, það eru sjúkdómar, það eru alls konar greiningar, það er of langt mál að telja allt upp. Ef við horfum tilbaka þá þarf ekki að fara langt aftur í tímann til að muna þá tíð þegar það þótti rétt og eðlilegt að fötluð börn væru tekin á heimili sínum og alin upp á viðeigandi stofnunum. Og á þeim tíma var því augljóst þessi mismunun á réttindi fatlaðra og ófatlaðra barna til fjölskyldulífs og náms- og félagslegrar stöðu. Lögum samkvæmt eru það sjálfsögð mannréttindi að börn búi hjá fjölskyldur sínum án tillits til fötlunar með viðeigandi stuðningi og við náttúrulega horfum til dæmis barnasáttmálans og sem hefur að geyma ýmis grundvallar réttindi og tryggir öllum börnum upp á 18 ára aldri sérstaka vernd og umönnun. Sáttmálinn felur í sig alþjóðlega viðurkenningu á því að börn séu sjálfstæðir einstaklingar með fullgild réttindi, óháð réttindi fullorðinna. Og við horfum líka til sáttmála Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks, samningur verndum mannréttinda og mannfrelsis og ég ætla ekki að lesa þetta upp, þetta er þarna. Við horfum einnig til aðalnámskrára því hópurinn sem kemur til okkar, stór hópur úr skóla, bæði grunn- og framhaldsskóla og í aðalnámskrá segir á hverju skólastigi er stefnt að fjölbreyttum viðfangsefnum og starfsháttum til að koma til móts við mismunandi námsþarfir ólíkra einstaklinga og stuðla að alhliða þroska, velferð og menntun hvers og eins. Þetta er mjög víðtækt og þetta á bara að ná til allra og við hér á Sjónarhóli, við tökum stöðu með barninu, hvað er barninu fyrir bestu og
hvort heldur sem það er varðandi skóla eða hvað það er, önnur stuðningsúrræði. Í aðalnámskrá frá 2011 þá kemur fram að grunnþættir menntunar sem eru 6, þeir eigi að lita allt skólastarf og þeir eru náttúrulega mjög víðtækt líka og inn í þeim falla öll réttindi. Þarna eru til dæmis, við telja kannski bara upp, það er læsi í víðum skilningi, heilbrigði og velferð, lýðræði og mannréttindi, jafnrétti, sköpun og sjálfbærni. Þeir sem leita til okkar, einstaklingar sem við vinnum með, eru samstarfsaðilar. Við vinnum að verkefnum, við erum ekki með vandamál, þannig tölum ekki vandamál. Við getum treyst því að við leysum verkefni farsællegar með jákvæðu hugafari. Sjónarhóll þakka fyrir sig, þið vitið hvar okkur er að finna og gangi ykkur vel.